Wah, bintang Lubuak Basuang ah. Ah, Sarah diri angek lakang. Mantap. Masuak terus, Sarah. Bia diri angek ko Amior ah. Siap terus. Oh, truk, oh. Truk ah, Pangkapala eh. Sadang diaspal urang ah. Ah, situ nyo ko. Urang liburan, jalan model ko. Ko ah, jo moge-moge macet nah. SKR ko ndak? Tadi nampak, oh, sadang makan. Ah, ko, panuah. Ha. Ulang macet liak. Berarti ilang oto macet sabaris tadi. Ado tu gadang suak nak. Ah, anu lah lamo tadi nah, wah. Chandra Kirana, wah. Eh, Nur Chaulia, wah. Wah, bintang Lubuak Basuang, ah. Kana makan tadi dia. Sio tunjuak unda tadi, ah. Sini, yo. Kalau jambatan jauah ndak? Jauah ka bawah, ha. Nah, baru Honda nomor duo lapeh tu. Yo. Ah, Sarah diri angek lakang. Mantap. Masuak terus, Sarah. Bia diri angek ko Amior, ah. Siap terus. Tadi Honda e baru sarombongan. Ah, geser arah tampek siko. Ka kanan yo. Ah, siap terus. Ah, baru ambiak kiri tampek tadi. Ah, treknyo ko dah. Kalau treknyo awak bedo. Sarah tu aman tu nyo. Nyo lah lapang tampeknyo. Tampek tadi barantinyo. Ah, torang eh. Alah dibuek no Jokowi jalan tol ka Pakanbaru, banyaknyo cik minyaknyo. Sai lah. Raso lah macet. Capek mior tibo yo. Jam bara ari yo, ditutua-ditutua eh, di lintas kan. Kok makan 5 minik salasai ni, eh. Mior ko di anu makannyo ko di Muaro Kalaban. Dakek perbatasan lah. Oh iyo, truk ah. Oh, truk, oh. Truk ah. Pangkabala eh. Si kakak ah. Kan truk tuo tu. Urang lah baliak, urang lah baliak baru. Ah, kan ndak barayo tu kateh, Honda ini yang kateh tadi ya. Tambah lo macet anu ya, jalan, oh, jembatannyo. Tambah parah jadi. Truk tu dak ado lah tando-tando ka dikendokan. Kan tanang tagak tali tadi ya. Kalau lah tagak tali, ado lah tu. Lah sampai malam urang model ko. Badorong mohe tu nah. Dorong tang ka tapi lo. Ah, asai lah. Ndak jadi urang libur ka Bukik lah. Pindah ai dah hari ujan. Ah, tambah ko ciek lai mah, tambah macet dah. Sadang diaspal urang ah. Ah. Ah, situ nyo ko. Urang liburan, jalan model ko. Ah. Wah, jo moge-moge macet nah. Urang moge, duo, ciek. Ciek lo moge. Moge ko dak ado tarang awak tadi dah. Berarti lah lamo macet ko. Moge. Berarti lah lamo macet yang iko ko dah. Mudiak tu kan dak ado sobok, kalau ado tadanga lo awak tadi kan suaro yo. Wah, itu di muko moge cak lai. Ko jalan ko alun bisa ditampuah lai urang ko. Nyo alun kariang lai doh. Ai, lah macet panjang. Nah, alun buliah lai doh. Masih lunak doh. Anu, sobok lai ko SKR. Ko mungkin tak SKR muko. Hanyo panuah muatannyo tadi, banyak karuang-karuang. Pas makan tadi tu. Iyo, anu, anak. Iyo, SKR tadi mah. Kan mamacik tu. Iyo. SKR kan dah. Tadi nampak, oh, sadang makan. Ah, panuah. Alah, bara lamo tu. Pas ka bawah tadi, sobok tadi ndak. Pas ka bawah tadi. Mungkin lah labiah sajam ndak. SKR ko. Nyo pas lewat tadi, nyo baru kasih cak ka barangkek tadi tu. Pas lewat ka dari ateh. Banyak karuang-karuang, ah. Mancok dan takaja lah. Tujuan se ndak jaleh tu doh. Tujuan se ndak jaleh dah. Oh, rajo sampai rajo. Ah, mau sampai ka Payakumbuah, anu ya, macetnyo. Ah, ndak manggarik doh. Ndak manggariknyo doh. Ah, caliak lah tu. Ah. Harusnyo iko lah jalan, wah, model ko yo tu, ha. SKR tu yo lah lamo tadi tu. Jauah dulunyo pado Nur Solia tadi tu ukurannyo. Di situnyo baru yo. Pak Selena. Ngas. Dari Riau. Sanjo tibo bukik tu. Sanjo tu tibo di bukik. Baliak se sinan jo tu. Itu lamo macetnyo mode tadi santa ko. Tambah lo truk si kakak tadi. Hanyo dek tagak tali tu, urang ndak ado mamelokan dah. Urang balibur ka bukiknyo, wah, nan amuah kamalaman. Nah. Yo, sadang Honda payah, wah, mbok. Apolai oto kan, ndak dapek manggarik lah. Sakiber, wah. Manga tagak siko. Ah, masalahnyo tu. Muko tagak situ. Batangkai turuik lo bantuaknyo. Ah, tangkainyo dah. Yo. Wah. Sahidangan nah. Sahidangan dibawa santa. Ah, baa tu yo ka bukik, wah, pi liburan. Ah. Ah. Sampai ka Payakumbuah mah. Tadi baru ka mulai ka Lapeh baru. Nan di ateh lah padek lo. Kan payah jalan tu. Kalau ka bukik, jan hari Minggu ko lai. Ni hari Rabu lo balai. Kawan PM ah. Tu jalan ka ma dah? Hah? Tah, tamanga bolak-baliak, bolak-baliak. Ah, siko ditunggunyo kawannyo. Kanan. Kama arah awak, Nda? Hah? Kelok Sembilan. Hah? Hah? Kama tu? Ari dek balai kan, ari balai Payakumbuah kan. Mai ro, sakaja nah. Kuliliang kota Payakumbuah lah nyo. Masuak kota rabuak nyo. Lah Batang Agam. Batang Agam, belok kanan nak dah.